freeë mech, fir mat Iech haut zesummen dëse Chantier, oder besser gesot dës Chantieren, haut kënnen zu eiser vollster Zefriddenheet ofzeschléissen. Et huet méi laang gedauert, wéi mir eis dat all virgestallt haten. Dat huet awer och seng berechtegt Ursaachen. Et wor nämlech e laange Wee bis zu dëser Feierstonn, awer elo ass et endlech gedo. De Sall vum Club Senior ass mat enger Surface vu 32 Meter Carré vergréissert ginn, mat grousse Fënsteren an enger flotter Terrass, wou ee sech bei guddem Wieder gemittlech dobausse kann ophalen an entspanen. Den Daach ass beplanzt ginn an et ass eng Plaz ugeluecht ginn, fir kënne Pëtank a Bull ze spillen. Och sinn zwou Behënnerteparkplazen ageplangt ginn. Des Weideren ass dës grouss Sonnegesel opgeriicht ginn, dee sech elektresch erausrulle léisst, awer sech och bei staarkem Wand nees automatesch oprullt, an ass jo genau dat, wat mer fäerten. De ganzen Ubau krut zousätzlech ganz nei grouss Schief, nei Dëscher a Still. Dat gëtt dem Club Senior eng ganz nei Nues, an eis Senioren hunn elo emol endlech richteg vill Plaz fir hir Aktivitéiten. Och wat déi elektresch, technesch, sanitär a sécherheetsrelevant Installatiounen ubelaangt, ass alles op de leschte Stand bruecht ginn. A ganz wichteg, d'Alentoure sinn alleguerte rollstullgerecht ugeluecht ginn. An elo kënne mir och all déi Leit, déi net méi grad esou mobil sinn, gemittlech a virun allem sécher mam Lift op den éischte Stack kommen an hir Ausstellung kucken. Dat ass fir mech d'Kiischt um Kuch vun dësem ganze Projet. De gréisste Chantier war allerdéngs d'Ëmgestaltung vun der Kiercheplaz. Et war eng richteg Decisioun, fir déi ganz Plaz komplett ze renovéieren, well ëmmer nees déi futtis Placken, wou all Dag nees eng aner futti gefuer ass, all Kees z'ersetzen, wär op d'laang Siicht e Faass ouni Buedem ginn. Mee och nach en anere Punkt war bei der Gestaltung vun der neier Plaz ganz wichteg a stung als een Haaptpunkt op der Lee. Dat waren déi nei Emplacementer vun de Gedenksteng a Placken van een neit Monument commémoratif fir eis Krichsaffer. Déi nei Plaz huet virgesinn, datt all eis Monumenter sollen op eng Säit an eng Rei kommen, alleguerten d'selwecht ausgesinn, fir hinnen all déi selwecht Éier a Widderung zoukommen ze loossen. Dräi gesinn genau d'selwecht aus, hunn dee selwechte Sockel. Just eist Monument vum Zweete Weltkrich huet säi grousse wäisse Stee behalen. Fir datt dat Monument sech och vun deenen aneren, dat vum Mëllechstreik vum 23 September 1942, dat vum Pilot Lieutenant Harry Stalnaker, dee mat sengem Fliger den 23 Dezember, zwee Deeg viru Chrëschtdag 1944 hei zu Kielen erofgefall ass, an eis Gedenkplack, Vun 1989 fir 150 Joer Lëtzebuerg. Mir hunn eist aalt Monument, dat aalt Monument, also dat Kräiz, wat fréier do stung, selbstverständlech gehal. A mir mussen enker eng Décisioun huelen, wat mer dann an naher Zukunft enker domat wëlle maachen. Endlech kënne mer natierlech elo vun den Neierunge profitéieren. De Club Senior vun hiren neie Raimlechkeeten an all eis Bierger, wa se da wëllen, iwwer déi nei Plaz an d'Kierch goen. Véier Riede si gehal gi bei där offizieller Inauguratiounszeremonie de leschten éischte Juli. En Datum, deen, sou de Fred Keup, de glécklech an zefriddene President vum FCK, an d'Geschicht vum Kielener Futtball géing agoen. De Buergermeeschter Guy Scholtes huet e kuerzen Historique vum Projet gemaach. De 26 Mäerz 2016 ass ugefaang gi mat bauen. Den 23 Mäerz 2017, also bal op den Dag ee Joer méi spéit, war d'Tribün fäerdeg. Käschtepunkt ronn eng Millioun Euro. 420 Leit kënne sech d'Matcher elo ënner Daach ukucken, 80 dovun op confortabele Sëtzschuelen. De Paul Philipp, President vun der Futtballfederatioun FLF, huet de Responsabele vun der Gemeng Merci gesot fir deen zolitten Invest an de Fussball, ier de Sportsminister Romain Schneider nach e puer Wuert gesot huet. Hie géif net op all Inauguratioun goen, sot en, mee op Kiele kéim en ëmmer erëm gär. An du gouf d'Bändchen duerchgeschnidden. Häerzlech wëllkomm zu Nouspelt an engem Chantier, deen elo endlech kann ofgeschloss ginn. Endlech kënne mer haut soen, mir hunn et gepackt. Datt mer haut dee Chantier an dëse Stroosse vun Nouspelt ofschléisse kënnen, ass erfreelech an eng grouss Erliichterung zugläich. Et wor nämlech e laangen an net ëmmer einfache Wee bis zu dëser klenger Feierstonn an en ass bis haut nach ëmmer net ganz um Enn. De Budget fir de Chantier vun dësen zwou Stroosse war deemools zwou Milliounen Euro. Déi zwou Stroossen zesummen hunn eng Längt vu 730 Meter, 370 Meter fir déi Dondeler an 360 Meter fir déi Rueter Strooss, mat flotzen Inselen op der Säit fir ze berouegen. De Projet war gutt geplangt an d'Soumissioun gouf ausgeschriwwen, den 20 Mee 14 opgemeet an d'Firma Lisée hat gewonnen. An du ass de Misär ugaang, dee bis haut nach net ofgeschloss ass. Et wär nämlech ze vill schéi gewiescht, wann et dann direkt mat de Bauaarbechte lassgaang wier, mee deem war definitiv net esou. Wat du komm war en Novum, well d'Firma, déi gewonnen hat, huet refuséiert fir d'Aarbechten unzefänken. Als Ursaach gouf uginn, datt verschidde Quantitéiten vu verschmotztem Buedem mat Goudrong net richteg am Lastenheft stungen an esou hir Berechnung net konnte genee chiffréieren. Den 11 Januar 2016 ass dunn d'Firma Klein vun der Firma Karp-Kneif iwwerholl ginn an esou ass schonn nees eng nei Firma op de Chantier komm an dat als Sous-traitant. Dat war Gott sei Dank bis dann haut d'Firma Rix vun Zolwer. Mir sinn, mat hir sinn d'Aarbechte bis haut zu eiser gréisster Zefriddenheet vum Schäffen a Gemengerot iwwer d'Bühn gaangen. Insgesamt goufen esou ronn 730 Meter Strooss mat Trottoir gebaut an dëse Budget eleng luch bei 457.000 Euro. Dee wichtegste Punkt ass awer mëttlerweil, datt dës Stroossen elo direkt an der Zon 30 leien, déi d'Gemeng an Aarbechten ginn huet. an déi geschwënn fäerdeg wäerte sinn an dann an nächster Zäit wäerten a Kraaft trieden. Dat bréngt sécherlech eng grouss Berouegung an et wäert endlech manner Verkéier an domat och manner Kaméidi an de Stroossen hei zu Nouspelt sinn. Ier een awer elo de Genoss an all de Genoss vun den Virdeeler hei kënnt, huet een awer dem Chantier hu leider missten eng grouss Portioun Gedold matbréngen. Et war net ëmmer einfach fir d'Urainer An deem soen ech alleguerten haut dofir villmools Merci fir déi laang Gedold, déi Der hat. Mon nom c'est Gilbert Divine, je suis représentant de la rue de Dandelange ainsi que dans la rue de Rhodes. Nous remercions la commune de Kellen, monsieur le bourgmestre, messieurs les échevins, messieurs les conseillers d'avoir d'avoir accepté et rénové la rue de Dandelange ainsi que la rue de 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 Rhodes. Nous remercions également les différentes entreprises qui ont élaboré à cette rénovation. Nous avons fait une petite collecte pour les, ces ouvriers. Grand merci à vous tous. Fotoe vun Nouspelt, Biller vu fréier a vun haut. Mat deeër klenger Ausstellung, Extra zesummegestallt fir d'Feier vu sengem fofzegste Gebuertsdag, huet den Nouspelter Syndicat net just gewisen, wéi d'Uertschaft sech am Laf vun de Joerzéngte verännert huet, en huet och däitlech gemaach, wat em wichteg ass, alles ze dokumentéiere wat mat Nouspelt ze dinn huet. Dat huet en, ënnert anerem an nieft villen anere Saachen, vun Ufank u gemaach. Et war den 20 Juni 1967, wéi 10 Leit an der Schoul hei niewendru sech getraff hu fir en Interesseveräin ze grënnen. Et waren dat an alphabetescher Reihenfolleg, de Biwer Armand, d'Feider Christine, de Bonifas Nicki, de Clemen Al, den Ewen Arthur, den Hoffeld Josy, de Kandel Ed, oh, de Lucchini Norbert, de Müller Jempi an den Olinger René. Natierlech war eisen Dynamismus an eis Euphorie esou grouss, dass schonn an der éischter Versammlung eng Hellewull interessant Ideeën op den Dësch koumen. Laut dem Rot vum Emile Noesen deemools. Deen ech gutt kannt hunn, hu mir de Veräin offiziell Syndicat d'initiative genannt. Hien huet gemengt, domadder kinnt ee villes matenee verbannen. An dat hu mer dunn och gemat. Lokalgeschichtleches, touristesch Interessantes a Konschtaffären, alles dat kann een ënner den Numm vum Syndicat d'initiative aklasséieren. Musikalesch encadréiert gouf d'Séance académique vum Emmanuelle Seiwerath, enger Cellistin, déi zu Nouspelt wunnt. A senger Ried huet den Ed Kandel awer net just op d'Grënnerzäit zréckgekuckt, mee sech och gefreet iwwer en neien Elan, deen de Syndicat méi rezent erlieft. E puer ganz jonk an dynamesch Leit, déi sech Nouspelt och als Heemecht ausgewielt hunn an déi och besonnesch un der Aulebäckerei, de Péckvillercher an den Aulebäcker Musée interesséiert waren, hunn eisem Virstand vill nei Ideeë bruecht. Esou konnte mer an de leschte Jore Péckvillerchescoursen organiséieren, bei deene méi wéi 20 Leit aus der Gemeng geléiert hu Péckvillercher maachen. Mir sinn also an där Hinsicht gutt ausgestafféiert. D'Organisatioun vum Nouspelter Quizowend mam Big Shot, deen 2017 elo scho fir d'drëtt organiséiert gëtt, geet och op d'Initiativ vun dëser jonker Ekipp zréck. Alle Comitésmembere wëll ech fir hire méi oder manner laangen Asaz e grousse Merci soen an de jëtzegen Aktiven noleeën, hiren Dynamismus net ze verléieren. Nodeems d'Lynn Bintner vum relativ neien Büro vum ORT, Office Régional du Tourisme am Westen, déi zwar nach jonk, mee ganz positiv Zesummenaarbecht mat deem, wéi se sot, sou dynamesche Veräin ervirgestrach huet, wousst och de Kielener Buergemeeschter nëmme Positives iwwert den Nouspelter Syndicat ze soen. Dir waart a sidd bis haut e Garant fir Zouverlässegkeet. Dir hutt all Är Projeten selwer bis op de leschten Dippelche geplangt an ausgefouert. Dir hutt alles selwer an d'Weeër geleet, wat noutwenneg war, an hutt Iech duerch näischt beaflosse gelooss. Dir hutt un Nouspelt geduecht a fir Nouspelt geschafft, a dobäi ni déi aner Veräiner vergiess. Dir hutt an de leschte Joren ëmmer nees versicht, Nouspelt an de Virdergrond ze stellen, ze verschéineren opzewäerten, ouni ze vill d'Gemengefinanzen staark zréckzegräifen. Wuel huet d'Gemeng an der Vergaangenheet emol eng Hand mat ugepaakt, wann et dann huet misste sinn, sief dat bei enger Infrastruktur am Musée, beim Proppermaache vun de Weeër oder fir an der Vakanzenzäit e Student anzestellen, fir duerch de Musée ze féieren. Da war et awer och schonn alles. A ganz genee dat ass dee wichtige Punkt, deen ee muss eng Kéier uschwätzen, dat soll emol eng Kéier richteg gesot sinn, Dir hutt dat alles op fräiwëlleger Basis mat villem perséinlechen Engagement an Know-how gemaach. Dir alleguerten, déi Iech esou gär fir Äert Nouspelt asetzt, sidd dat beschtent Beispill fir de geliefte Benevolat. Méi geet net, an dat muss een enke Iech alleguerten nomaachen. Duerfir, léif Responsabel vum Nouspelter Syndicat d'initiative mat alle Memberen aus Ärem jonken an dynamesche Comité, mäi grousse Merci fir déi wäertvoll Aarbecht op ville Gebidder, déi Dir am Laf vun de Joren am Déngscht fir Äert Duerf, fir d'Gemeng an domat fir eis all geschafft hutt. An e leschte Merci dee Mëtteg war fir den Ed Kandel vu senge Kollegen aus dem Comité. E Merci a Form, wéi kéint et anescht sinn zu Nouspelt, vun engem Péckvillchen natierlech. E bësse méi grouss wéi déi, déi ee kennt, mee mat deem selwechten Toun. Et funktionéiert. Den Aarteréckgang zu Lëtzebuerg ass grouss, net nëmmen Aarten, déi Gefor lafen auszestierwen zu Lëtzebuerg, mee och innerhalb den Aarte geet d'Zuel vun den eenzelnen Individue staark zréck. Ech schwätze vu Biodiversitéitsverloscht, kënnen awer och schwätze vun Insektenschwund an esou virun, Insekten, déi, soen ech emol, awer e groussen Deel Basisnahrung si vun eiser Vullewelt a vun aneren Déierenaarten. An deem entgéintzewierken ass d'Zil vun der Regierung, An awer och d'Zil vun eis als Gemengen, déi mir eis zesummegeschloss hunn an engem Gemengesyndikat, SICONA. A Gott sei Dank, léiwe Camille, ass et jo esou, dass mer mëttlerweil eng gréisser Couverture, 80, 85 Prozent vum Lëtzebuerger Land ofgedeckt hunn iwwer Syndikater, déi sech dann esou zesummendi fir esou Projeten ze maachen. Et ass sou, dass mer am Prinzip verschidden, jo, Oppelandbiotopen, ganz rarer hunn zu Lëtzebuerg, ënner anerem déi sougenannten Pfeifengraswiesen. A vun diesen Pfeifengraswiesen hu mer noch knapp 8 Hektar am ganze Land. sou dass mer do eng besonnesch Verflichtung op nationalem Niveau, awer och op europäeschem Niveau hunn, vun der sougenannten Flora, Fauna-Flora-Habitat-Richtlinie, wou déi iewe streng geschützt sënn, dee Liewensraum. A mer hunn net unweit vun hei, wenn ech Äre Blick no do dorf riichten, do gesitt Der e puer eenzel Beem, dat sinn e puer Eechen. An deem Beräich ass quasi ee vun diesen alten, richtig historischen Pfeifengraswiesen mat gutt engem Hektar Gréisst. An do hu mer gesot, ok, vun de Standortbedingungen, also vum Buedem hier, ass dat hei ideal, fir nach esou Liewensraim ze schafen. An hu mer eebe mat der Hëllef vun der Gemeng d'Flächen eeben an Eigentum kritt a gesot, ok, hei maache mer eng Renaturierung. Mir hunn effektiv Saachen hei, wéi et och elo gesot ginn ass, déi een op kenger anerer Plaz fënnt. Dat ware mer ons eben alleguerten net esou richteg bewosst, wat mer iwwerhaapt alles hei hunn. An dat ass och dat, wat mer sollen dobaussen Vermëttelen, net nëmmen de Kanner, och eis alleguerten. Mir wëssen net genuch, wat fir eng Terrainen, wat fir eng Vullen, wat fir eng Seejomossen, wat fir eng Bléien, wat dorëmmer wiisst. Dat wësse mir net. Dat musse mir de Leit public maachen. Da verstinn d'Leit och éischter, wann ee seet, ech maachen elo näischt dodrop, ech wëll déi Aartenvielfalt halen. Wa mir de Leit net dat erklären, net bei d'Leit ginn a soen, hei dat ass dat, wat mir gär hätten, fir dat kënnen ze halen, da verstinn d'Leit et net. Mat grousser Warscheinlechkeet ass de Wollef zréck A vläit läit en am Bësch niewendrun a lauschtert eis no, wëll vu Leideleng oder vun Holzem bis heihin ass fir e Wollef eigentlech nëmmen e Kazesprong. De Beaver ass sécher zréck. Ech hu selwer 3, 4 Dämm gesinn, déi e gebaut hunn. Mir rechne mat ronn tëscht 15 an 20 Plazen, wou en erëm do ass. Jo, wat féiert Der dann op? héiert een des Öfteren am Ëmweltministère an am Sicona a bei Natur an Ëmwelt. Et funktionéiert jo erëm, d'Déieren, déi praktesch ausgestuerwe waren, kommen zréck. De groussen Ënnerscheed tëscht Wollef a Beaver an aneren Aarten, sief et Déieren oder Planzenaarten, ass deen, dass déi zwou Aarte wierklech direkt praktesch ausgestuerwe waren an eise Regioune, wëll se vum Mënsch gejot si ginn. Deen een wéinst de potenzielle Geforen, déi vun em ausginn, an deen aner wéinst dem Pelz. A wa mer ophalen, eenzel Déieren ze bejoen, jo, dann ass et meeschtens de Fall, dass se relativ séier zréckkommen. Dat selwecht gëllt fir e Kormoran, an ech kinnt nach anerer nennen. Wat awer vill méi schwierig ass, dat ass Déierenaarten, déi verschwonne sinn oder riskéieren ze verschwannen, well hire Liewensraum net méi do ass. An hei ass esou en typeschen, ech war selwer erféiert awer, wéi ech gelies hunn hei am Text fir d'Pressekonferenz vun haut, dass mer just nach e puer Hektar vun deene Wisen hei hunn. An do gesäit een awer, wéi akut dass fir eenzel Beräicher, déi vläicht manner spektakulär sinn och wéi de Wollef oder de Beaver oder de Storch, wat och ëmmer, wéi héich Zäit dass et gëtt, fir eppes dergéint ze maachen. Schéine gudde Moien hei live vum Summerfest 2017 an der Schoul vun der Gemeng Kielen. Mir sinn och frou Iech dëst Joer erëm hei kënnen alleguerten ze begréissen, och d'Leit hei kënnen ze begréissen. Mir erwaarden haut iwwer den Dag 450 Elteren mat hire Kanner. Et wäerten der duerchaus méi ginn, well och dëst Joer spillt d'Wieder erëm mat. Mir erwaarden haut Temperature vun iwwer 30 Grad, sou dass mer kënne voller Zouversicht och Leit erwaarden. Verschidden Attraktioune bidde mir haut u fir d'Kanner an och fir hir Elteren. Mir hunn e Mann mat Schlaangen hei op der Plaz, wou d'Leit och kënnen d'Schlaangen entweder op d'Schëller gehaange kréien oder an de Grapp huelen. Mir hunn ënner aneren och d'Pompjeeë vun der Gemeng Kielen, déi hei Spiller maachen, Waasserspiller mat de Kanner. Mir hu, wéi Der am Hannergrond gesitt, hu mer e Sprangschlass, verschidden aner Aktivitéiten. Mir hunn e Mann hei, dee mat klenge Loftballonen Aktivitéite mécht, wou mer och um 4 Auer e groussen Depart vu klenge Ballonen maache mat engem Ziedel ënnendrun. Voilà, dat war et hei vu Kielen. Wéi gesot, mir freeën eis op e ganz flotten Dag. Mëtteg hei zu Keespel. Klapp, dee Fester, et ass wéi eng Kannermedail am Klapp, och déi Bobien an déi Bobien. E schéine gudde Mëtteg hei zu Keespel fir de klenge Cabaret, oder grousse Cabaret mat deene Klengen. Vun allem e bëssi. An ech mengen dat, wann dat schonn heescht, vun allem e bëssi, dat wäert natierlech e bëssen alles vill verspriechen. An ech mengen, wann ech déi kleng Däbbessen do gesi viru mer sëtzen, do sinn der drënne, déi si richteg nervös. An ech weess, et sinn ongeféier 20 Kanner, déi spillen, an et sinn och 20 Leit, Personal, déi se encadréieren. Ech begréissen Iech och ganz häerzlech hei beim Cabaret vun eise Cool Kids. Ech kann net grad esou gutt schwätzen, ech ginn, sinn och nervös, et geet mir wéi d'Kanner. Bon, mir si schrecklech frou, dass der esou vill komm sidd an deementspriechend grouss ass d'Nervositéit hannendrun. Cool Kids, dat kann ech verroden, cool gëtt et, cool sinn se. Et stécht schrecklech vill Aarbecht a ganz, ganz vill Prouwen hannert deem Cabaret hei. An duerfir ass mer ganz wichteg, op dëser Plaz e risegrousse Luef an e Merci un meng genial Equipe vun der Maison Relais ze soen, déi wierklech mat Léift a Séil derhannert waren, déi déi ganz Virbereedung an déi ganz Prouwen hei op benevoller Aarbecht gemat hunn. Dat wëll ech net soen, dat hunn si wierklech benevol gemat, dat ass net an der. Aarbechtszäit vun hirer Maison Relais gemat ginn. An dat ass hautzedaags wierklech net méi selbstverständlech, fir esou Leit ze fannen. Dofir hei nach e rise Respekt un déi ganz Equipe vun der Maison Relais. Här Buergermeeschter! Mee wat ass da lo? Här Buergermeeschter, ech wollt Iech nëmme soen, dass et 12 Auer ass an Zäit fir Mëttegpaus. Wéi, scho sou spéit? Jo, d'Zäit ass ganz schnell gaang. Oh, looss nëmme sinn, ech schlofen nach duerch. j'ai une armure, donc on ne peut pas me mordre. Alors t'as seulement peur d'un ours. Je n'ai peur d'aucun animal. Alors t'as seulement peur de De Cabaret vun der Maison Relais Kielen 2017 ass eriwwer hei zu Keespelt. Viru vollem Haus war et e super Succès. D'Yvonne Frantz ass bei mer. Yvonne, ech mengen du kanns déck zefridde si mat deem Applaus deen s de elo grad krus, he? Jo, super. D'Kanner hunn dat gutt gemaat. Ee super Team, dat ass d'Maison Relais Kielen an eis Cool Kids sinn net ze iwwertreffen. Dat waren elo Kanner tëscht 3 an 12 Joer. Dat ass jo net evident, déi elo am Grëff ze hunn. Ech war gëschter an de Prouwen eng Kéier hei. Du muss e bëssen eng staark Hand hunn, fir e bëssen Disziplin an déi ganz Band eranzekréien. Wéi kriss de dat hin? Ziel mol. Éischtens emol vertrauen se mer a si maachen et gär an dat ass d'Haaptsaach. Si maachen dat mat Freed, si hu voll Motivatioun, si hëllefe selwer dobäi, si sichen sech Lidder eraus. Also si maache ganz vill selwer an alleng. An si wëssen och, wann ech bësse méi streng sinn, si huele mir dat net iwwel, dat ass alles ok. Dat gehéiert dozou. Jo, an dann, wéi laang, wéi laang hues de zesumme geschafft? Wéi laang, wéi laang huet déi ganz Aarbecht gedauert? Dat kënnt jo net vun haut op mar, dat geet jo net a 14 Deeg, dat do. De September hu mer ëmmer, wann d'Schoul ugeet, hu mer eng kleng Versammlung, wou mer da soen, ween sech dofir interesséiert, fir matzemaachen. Natierlech sinn et momentan déi selwecht Kanner, Cool Kids, dat ass een agespillten Team. An da kommen ëmmer erëm Kanner bäi. An dann, jo, vum September un leeft dat dann. Da setze mer eise Programm, si ginn hir Ideeën. Dat heescht, si kënne selwer mat bestëmmen, wësse wat wat gespillt a gesonge gëtt an esou weider, jo? Ganz genau. Also si hu ganz, ganz vill Bestëmmungsrecht do. Ech maachen am Prinzip just de Finissage. Ok. Gutt, ech ginn dervun aus, no dem Succès vun dësem Joer kënnt d'nächst Joer, 2018, eng nei Editioun? Jo, awer eppes ganz aneschters vläicht. Du sees eis och nach net wat? Nee. Awer et gëtt bestëmmt esou gutt wéi dëst Joer. Natierlech, wat eng Fro! Yvonne, nach eng Kéier ganz grouss Félicitatiounen, och vu Säite vun der vun der Gemeng un Är Prestatiounen, natierlech un d'Kanner, un déi ganz Band. Wéi vill has de op der Bühn? Soe mer dat nach séier. Mam Précoce als Spillschoul wäerten et der 30, 30, 35 gewiescht sinn. Also, ganz grousse Respekt där, ganz grousse Respekt all deene vun der Maison Relais, déi matgeschafft hunn, an natierlech de Kanner, dengen Acteuren, a mir freeën eis op 2018. Villmools Merci.